Naimbaga bigat tayo amin apo. Day di inang ko natawid na, kinday di apong ko ikina partera. Moyo ti partera? Partera, mangparwa partom, magparwar agpaanak. Nasiglat ta uray no natay di ubing nga damad man tay kaskas di na adu tay kas di nga ubing nga na paanak na. Uray na tay nga rumwar. Diya ka mo ilutan nan sa diyay ayan ti bagis mapagunga adu tinakas diay na nga ubing di ayan mi. Tatan ka maiparitan ti kas diay nga daytay tradisyonal nga partera. Masapulan nga IRHO, masapulan nga di hospital. Naglakatilajik na, no dalugan mo nga mapanaganak, wow, si Sarian. Ngam na nakatricycle ka, ure agik ikis kanta, urayam arumwar. Awang pagbayad mo ako, automatic nga. Kung ngam na makita da nga, da pagkwam, wow, ne, high blood ka. Anya na ganan, hamo mabalin ti aganak ti normal, ay ka 50 mil nga dago, saan? Naglaka. Kaya di inang ko partera, hala nga partira ti tao, partira pa iti baboy. Iso nga dagiti kartib kada dagiti pagipit na kada bitadain kada nya dagiti kapas adda pay armas na nga nabungon ti gasa ko na tayo dayta ni pagtapal ti ay sugatan nga kasla net nga basit gasa kasjay. Kitaak na niya ginabungonhan na kayat nga kawat kano ti biklat tap no nadardaras kano nga rumor di ubing iso nga nakanayon ijay armas na dijay kawat ti biklat ajay adda kasi nangam ja mo no sino nakatawid ang kumana tawid ti sa kumatagbalin nga partero nagmaya nga tamo adda ganak apaw tataray ko nga yada dayo mapaw da partera haan lang nga tao agpartera pa iti baboy agtartara haangkam nga maawanan ti baboy. Nangro na ti taraken na takong lata. Takong lata. Numnumo mo dagiti baboy na apaya nga no aganak. Kanayon nga rabiin. Manmanong aganak ti aldaw. Mapuypuyatan kay nga mangururay. Allah, dapat di ko ururayon may ay naiturog may. Makariing kami agtataray mo dagiti buryas nga goy-goyoden na dagiti bagis da dyan. Marina prepot ni nga jak natawid ni manang ko tinakatawid do daytay masuloy di jay baboy daytay kulap ko pan nasuloy jak maiturod ni manang ko ti makaiturod di partera pa iti baboy ngam ti karigatan kanyak nga trabaho ti buryas inton pa nag-injection di kat agtataray da jay nga babatit inton nag-injection dakam ti parabitin ni manong ko ti para injection no inya nga angot na dayjay agmalmalem nga haam mo nga maikat di jay angot na nagado abulong NPA alcohol kawkawate kada tila pangipon punasam into no malum addan to pay laang iso nga kaabay ko nagsursurat kami kay inot ko nga yas asidagyan ti agong na dayjay imak nya jaman tanaangot ja mo no nya dayjay nga angot nga haan nga maikat nagkaro kas jemot ni ading ko katataga natawid na agparparti ti baboy no maiganam di kurong-kurong na taagat baboy kwarta data kunan niya ngamda kayo mga sosyal yak kunayo iyo kunayo sosyal kay nga rod dayjay kay imagine dayto ebanghelyo tayo dayto anak itaan nyo di senaryo niya dayto anak adda mabalinda baknang ata dukatulong dagarod ala akon tibingay ko lago duantan ko na mo daytoy ama ata inaudi nga rod bunso datoy spoiled sigurado nga spoiled alaan nan tibingay nahampay nga natay ti ama kako na naalakon tibingay ko ginudwanan inla ko nan ay kanapanan ja kamo no dinutnap na pananan apol wenno anyad ta dagita paborito dagitay lalakin naibusan ne awanen matay tibisin napan nakitaraken ti baboy uray manganla kumamot ti binugbog ko na binugbog awan pa'y mula ti feeds ide. Awan mangted. Napanunot na agsubsubraan ti kanen dagitay kadwa ni amak adda kaditay nga matmatay ti bisin agsubliak ko na. Uray haanen nga kas anak uray adipen maibilang nga adipen. Tapno manganlaeng. Nagawid adayo pa'y laeng natukay jiri na ni amanan inapungol nan sigurado ang aga baboy datoy.
Sigurado ang naangdod datoy. Ngam de di ama, kasla hari nga rod ti image de ay ama. Inapungol na pakawanan na uray ibilang na kun nga adipan anyo ti kunana alaan nyo tay singsing isubliyo di dignidad na baduan nyo iti kawas sapatusan nyo di bagbaganan di uray nagbasol ibaganan di anak nga uray katulong laengen basta mangan ngamhaan isubliyo di dignidad insubli na nga kas anak na di tinapasamak haan na nga kinayat nga agbaling nga katulong. Anya ti ko na dati ama alaen nyo tinapalumag nga baka na amerism da apay nga da napalumag nga baka paraan niya da nga napalumag pag Krismasan pag birthday pang New Year haan mabalin nga nang palumag ta namnamaen na nga iyor uray tartari gagayan na nga sumangpet daytoy nga anak. Hindi na partidan, nangabang damot italo nga video okay, na, beautiful Sunday. Nagkakanta amin na. Aging gana nga, aga-aper da kawasan. Nga dapay para salsalad dyan, alay, mayatan, dapay maitubtublak. Pagamon sumangpod di anak, nagkapod di talon. Apa niya mapaspasamak. Pinaparti ni tatang mo tay dakkel nga baay na paluumag nga baka simmangpot ni kabsat mo simmakiten di nakam na hanan kayat nagpuntohan na kayat ti sumrek napandi ama may ka kunana nagreklamo nagbalinak anapudnuking ka nagbalinak nga kaslaakla adipan nga nagserbi dinak pa ikkan ti inikkan ti uray kalding laeng nga pakipagragragsak ko kadi ka dimawat ngamin. Kaday ta anak mo barayuboy ginasto na amin tata imparcham. Kunana mo daytoy ama nagpintas amin nga kukwak-kukwam. Haang ka nga imadayo kanyak amin nga kukwak-kukwam. Kano kitaan tayo daytoy sequence daytoy ibagbaga daytoy maibasa tayo ti ebanghelyo tayo daytoy pamakawan. Ito'y maikadwa nga maibasa anya ti kunana. Ti kinamanagayat ti Diyos kanya tayo. Haan laeng nga nagururay ti Diyos nga agsubli kayo kanyak. Da kayo nga nakapsot kunana ta na ilumlum tay nga rod ti basol. Haan lang nga naguray ti Diyos nga agsubli kayo kanyak. Haan baliktad. Bimmabababaen ken Kristong anak na iso ti dimmanon kada tayo. Iso ti imay tapno isalakan na tayo iti basol. Dahil ti kinamanagayat ni Apo Diyos. Kitaan nyo di ama niya adayo pa'y laeng ka. Haan na nga inuray nga may agparintumang ijisangon na di anak na. Tinaraynan, inapungulnan. Anak ko, agihamanak, ni aga baboy ka. Kunana ko maano di imak ko madaya ka. Kunana. Nga aga baboy, amunan. Kakitaan nyo ni Apo Diyos inyat imbaga na haan na nga imbilang dagiti basol tayo no di di bimmaba ni Kristo bimmaba ti anak na taumay na tayo iyangat iti basol. Kitaan nyo ti kinamanagayat ti Diyos. Haan lang nga nagururay nga haan lang ako na nga agsubli kayo kanyak haan. Iso ti dimmanon dimmanon imay kanyat iso nga rod nga ramramba iso daytoy ramrambakan tayo manan sagsaganaan tayo manan dayta nga nadaeg nga panangrambak ti ipapatay kinapakumbaba na nga imay kada tayo ta iyaon na tayo iti basol. Kitaan nyo di attitude di ama. Numan pa'y nagbasol di anak na inabuso na di jay ama. Idi nakita di ama tartarigagayan na nga agsubli. No nabarayuboy ti kwarta di anak ko nada dagiti agad-adal nabarbarayuboy ti ayat dayjay ama. Insubli na singsingan nyo, insubli na ti dignidad, kawasan nyo tinapintas akagay, sapatusan nyo, agsubli manen nga anak ko. Iso nga datayumat kakabsat ti ibagbaga na kanya tayo. No di puso tayo kagbababawi kalpasan nga na managbasol. Ngamin datay amin nga tattao, makaay-ayo tayo. Tao na tayo nga rod. Makaayayo tayo ti imatang ti Diyos. Iso nga no adda may isa nga agbabawi kunana kaslala agpias-pias ta ti langit kunana nga rod niya. Agragsak ti langit iti may isa ama nagbasol nga babawi.
Agsubli iti Diyos. Kas ano gamin ti pumanaw kin agsubli iti Diyos. Anya ti kayat yung nga sa uwan ti pumanaw kin ni Apo Diyos kaday tay agpuntukan, umalis kan ti pamati, kaya mo papananan gaputa nga mapagustuhan di kaya mo, haan. Ingga agbiyagan iti banbantay panawak niya po, haan. Ti ipapanaw kin ni Apo Diyos, uri addakad ti unag ti simbaan, uri agnobnobena agkarkararag ka, mabalin nga pumanaw di pusom kin ni Apo Diyos. Anya ti puso nga nakakamayat, nakadeket kin ni Apo Diyos. Ikarkarigatan na ti agpakumbaba, ikarkarigatan na ti agayat, ikarkarigatan na ti mamakawan, panunutan na ti pagsayaatan ti kabsat na kayat na nga sa unday ta puso, nakadeket kin ni Apo Diyos. Anya ti pumanaw, no nakamu tinagyan ta pusom ke tangtangsit, sakit tinakem, kinaagom, kinaman naging bubukod, agburburag tadaram tama naging bubukod ka, hamo nga maala di kayat mo, hamo nga ayatin ni kabsat mo, adayo di jay puso tayo kin ni Apo Diyos. Ngam no agsubli tayo kin kuana agragsak ti langit. Partyen na tay kalulumagan abaka, agbibidyo okay da di langit. Diyak amo ano mano iskor da mahit niya, no kantaan dam tasisgan. Out of my life! May si Diyos ko, nagkakais. Siguro kasi ti kantada no agsubli tayo nga natin, agbabawi tayo, basbasol tayo, wow, agranyag ti langit, agragsak ti langit. Kada di matitartari, tatangarod si mana, sakbay ti uliwag kita inyo, inya ti tartari gagayan na, pagbabawian dagiti nagkamalyan. Surutan ti ayat na ti kinapakumbaba, mamakawan. No daddo mo gamin, no adda mo mayat nga agbabawi kas latay mo di inauna nga anak. Anya ti narami di inauna nga anak. Siyempre dati inauna nga anak, nalintag ti panagbiag na. Haan nga pimmanpanaw iji ama, nagserserbi. Idi nakita na nga bumanagbag mo ta video okay, nagmaya mo ta, mano nga kahon mo ta na ibusdan, agkaratumba mo ta to. Niya pa ya, pinarti na tayo, asyok ti nagtartarakan. Kakaasya ka ng papainomit nga baka. Ay naggapo di talon nga rod. Napan di ama, tahan na kayatin, anya ti kunana, kukwak ti ko. No daddo magkakaslama at da tendency tayo day nga anak. Nga no daddo manot dagbabawi akabsat tayo. Imbes nga tulungan tayo nga agsubli, gapumat ako na tayo nga nalinlintag tayo, hantay magkayat nga awaten. Gaputan nalintag tayo, no nagbasol ni kabsat tayo, no mabalbalin, pimanaw nga rodan, ti magkayat tayo no daduma, no nagkamalin, kamalimlatan, awanan ti panagbabawi. No daduma no righteous mo, di jay puso tayo, ipagarup tayo nga datay ti kalilintagan, no nagkamalin ni kabsat mon, ti panang ipagarup tayo mat, awan ti lugar nga agbabawi, kanyam idtamon, idildil tayo mat no daduma. Kasla di anak nga inauna, kaya nakaidildil na mo di kabsat na, gasam matain nala na takagudwa ti pagarian, inlakonan. Kad adda mo di attitude tayo no daddo mga, no dagbabawi akabsat ka, haan nga welcoming di puso tayo. No nagkamali ko di kabsat mo ka, ay, Urayan ka, nga umay agparintuman, uray pa umay agparintuman, kaji puso tayo na daduma ka, ikugkug tart, ay haan. Naragrag sakto pa'y tilaang tilangit, iti may nga agbabawi. Maikadwa, ti makaayayo, ti imatang ni Apo Diyos, no nagkamali ni kabsat mo, ikam ti gundaway na nga babawi. Dahi ti makaayayo, ti imatang ni Apo Diyos, isugurot tayo ko na dahi dalosam tapusom. Dahil dyan tinadalos apuso no, at nagkamali, tulungam nga agbabawi. No, at nagkamali, awatem no inya di sitwasyon na, awatem nga agsubli. No, agintatangken, agintatangsit tapusom, dapat ipanang ipagaropyo, di anak nga agintatangsit nga kasjay nga judgmental, naragragsak nga tatpuso na, haan? Tinaragsak ti puso na di ama nga nakapasangbay yung nagbabawi. Kagas diyang matakan niya tayo kakabsat, dahito panawon ti koresma,
Tapno umato di na espirituan nga panagbiag tayo, iso ti ikarkarit na, iyaw awis na kanya tayo, agbabawi, kadagiti nagkamkamalyan, ta dumalos di puso, ngumato di na espirituan a panagbiag. Numamay rumagsak a panagbiag. Agbalin anawaya nga panagbiag. Saan ka kunana nga rod nga mawaya-wayaan tayo kadagiti basbaso. Anya ti pan nakawaya-waya, iso dayjay. No agbibiyag ka anawaya, kabailam ti agayat, agserbi, mamakawan, haang ka nga judgmental nga kuna tayo, nawaya, iso nawaya-wayaan tayo iti basol. Ala, dahito iti dahito iti pag nilay-nilayan, pampanunutan, imulmula iti panunot. No nawaya tapusom, ay denggan, ano po Diyos takararag mo. No nalagaan ta pusom, no nadalos ta pusom, awan dua-dua nga nakakonek ka nga rod kini Apo Diyos. Kukuha na ka nga rod. Iso nga uri dumawat tayo, matikalding nga pagpulutan tayo kung nada ka, siraragsak aji ama. Taam mo na nga inawat mong nikabsat mo. Baliktadon tayo ti sitwasyon. Di dya kung mainauna nga anak, nagsubli di naudi niya, inawat di ama. Kung namo di inauna, ay dyak kayat nga awatan. Nagbabahawin di jakab sa ay oray nagdipa-dipa jak kayat na ibagak ta kayat kung ibagan makaammo biagnan. Anya ti kuna nga rod di amakin di anak nga inauna alaem tabigay mo ta si kapumanaw ko na inawat ko takabsat mon pinakawang kon apay nga din pakawanan nohan na kayat nga pakawanan na anya ti kuam si kapumanaw ko na ti karbengan kad dapay la di ama. Isong ano daduma, oray nalintag ka, no judgmental, oray no kunam nga mayat di pa nagbiag mo, no hamo nga awatin ni kabsat mo, no idoron mo nga maitapwak di kabsat mo, ay madimo laeng itilubong tayo. Nagsisin na ranay apo. Dahito iti tartari gagayan na. No da nakapsat nga kabsat mo, batakem, ingatom, tagsubli iti ama. No adda mailawan nga kabsat mo, alukuyem, hamo nga itapwak. Anya ti kunana jay sabali nga maibasa, no si katirason ti pagbasulan pa kaitapwakan ni kabsat mo, ay lakamom to ti agnanayon adusa. No si kat hamo ti mamakawan kay idagel mo takamali ni kabsat mo, anya ti kunana ammo mo na nya ti awatem. Ala padasen nga dalusan ti ama si sasagana ang mga rakop kada tayo, or-orayan na tayo nga waya-wayaan tayo dayta a puso. Nabayag na atartari gagayan nga dalusan day ta puso kasmayan nurot iti pagayatan na. Uray no nagkamali tayo, handing ibilang ti basol ko na nga ron, na patag tayo iti imatang ni Apo Diyos, or orayan na nga ad-adda nga agsubli tayo kenkwana.